Lekcja pod tytułem Miary kątów w trapezach. Pamiętasz, że dla równoległoboków jest pewna specyficzna cecha dotycząca kątów? Czy taka cecha jest dotycząca trapezów? Owszem, tak. Popatrzmy. Oto mamy trapez. Zaznaczmy sobie jego kąty. Ponazywam je alfa, beta, gamma i delta. I ta zasada mówi rzecz następującą, że suma kątów przy tym samym ramieniu, tu mamy ramię i tu mamy ramię, a więc alfa plus beta to są kąty przy lewym ramieniu i gamma plus delta to są kąty przy tym prawym ramieniu. Ta suma kątów zawsze jest taka sama i wynosi ile? Zgadnij? Ulubione 180 stopni. Jak widzisz, te 180 stopni pojawia się bardzo często w geometrii. A więc jakie by nie były te kąty przy ramieniu, to zawsze jak je dodamy tą parę do siebie, wyjdzie 180. Tą parę do siebie też wyjdzie 180. Dodatkowa, i to jest podstawowa zasada numer 1, o której trzeba pamiętać. Dodatkowa zasada dotycząca tylko trapezów równoramiennych, a więc nie każdego trapeza, ale tylko trapezów równoramiennych, zasada numer 2 mówi rzecz następującą. Oznaczmy sobie znowu tutaj kąty. O, proszę bardzo. Mianowicie ta zasada mówi, że w trapezie równoramiennym, tylko takim, który nie jest równoległobokiem, czyli że ramiona nie są do siebie równoległe, kąty przy tej samej podstawie mają jednakowe miary. Czyli jak tu jest alfa, to i tu jest alfa. Oczywiście równe. Tu beta i tu beta. Czyli te kąty przy dolnej podstawie są równe, kąty przy górnej podstawie też są równe. Więc jak widzisz trapez równoramienny, to natychmiast wiesz, że kąty u dołu są równe, kąty u góry są równe. Czy trapezu równoramiennego obowiązuje zasada numer 1? Oczywiście, że tak. Alfa plus beta równa się 180, jak najbardziej. Tylko dla trapezów równoramiennych mamy jeszcze tą dodatkową, cechę numer 2, że kąty przy tej samej podstawie są sobie równe. A jak jest z trapezem prostokątnym? Tu już nie ma żadnej zasady, tylko tu jest taka moja uwaga. No po pierwsze, pamiętamy, tu są kąty proste. To jest jasne. A tutaj te dwa pozostałe, które nie są prostymi, nazwijmy je sobie znowu alfa plus beta. Dla tych dwóch kątów obowiązuje zasada numer 1, czyli alfa plus beta równa się 180. O czym musimy przede wszystkim pamiętać? O zasadzie numer 1, że suma kątów przy ramieniu jest równa 180 stopni. I o zasadzie numer 2, że w trapezie równoramiennym kąty przy tej samej podstawie są identyczne. U dołu są identyczne i u góry są identyczne. No to teraz, żeby sobie to utrwalić, poćwiczymy dwa typy zadań. Pierwszy typ. Podaj miary wszystkich kątów w trapezach. No i są różnego rodzaju rysunki. O, tutaj przygotowałem 3. I zależnie od rysunku coś wiemy, a czegoś nie wiemy. Popatrzmy na pierwszy rysunek. Znamy ten kąt i ten kąt, no a nie znamy tych dwóch. Nazwijmy je sobie alfa, a tutaj beta. No to cóż, zastosujemy zasadę numer 1, która mówi, że o patrz, tu mamy ramię i tu mamy ramię, że suma kątów przy ramieniu ma być 180, czyli alfa plus 60 ma być 180. To jak odejmiemy od tych 180 znane nam 60, to policzymy kąt alfa. 180 minus 60 to jest 120 stopni. A więc alfa równa się 120 stopni. I można by to tutaj wpisać. Tak samo beta. Jeżeli od 180 odejmiemy znane 40, dostajemy 140, to właśnie jest wartość bety. Czyli beta ma 140 stopni. To jest pierwsze bardzo typowe zadanie. Drugie, do niego podobne, tylko odrobina wiedzy więcej będzie potrzebna. Zobacz, znowu musimy wyznaczyć kąty w trapezie. O, tym razem nie znamy wszystkich 4.
Ale tylko nam się tak wydaje, że nie znamy, bo zauważ, że znamy kąty do nich przyległe. Nazwijmy to sobie alfa, tu beta, tu gamma, a tu delta. Znamy kąt przyległy do alfy. A wiemy, że kąty przyległe razem mają 180 stopni. O, to 70 i alfa daje razem 180. Więc jak od 180 odejmę 70, to już policzę alfę. To jest równe 110. Czyli alfa ma 110. Proszę bardzo, wpiszmy sobie. 110. Tak samo policzymy betę. Bo beta i 125 stopni razem dają kąt półpełny, czyli są przyległe. Więc jak od 180 odejmę 125 stopni, to policzę betę. 180 minus 125, 100 odjąć 100 to już jest 0, 80 minus 20 to jest 60, 60 minus 5 to daje nam 55 stopni. Tyle jest równa beta. Wpiszmy ją sobie. 55 stopni. I teraz już jest dalej, obliczamy tak samo jak w poprzednim zadaniu, bo zobacz, już teraz jesteśmy w tej samej sytuacji, co w zadaniu poprzednim. Żeby gammę i deltę policzyć, trzeba zrobić to samo. Czyli na początku policzymy sobie gammę. Gamma i 110 razem mają 180, czyli 180 odejmę 110 i w ten sposób policzę gammę. To jest równe 70, więc gamma ma 70 stopni. Tak samo delta. Razem z tym kątem 55 stopni mają w sumie 180, więc jak od 180 odejmę 55 stopni, to wychodzi mi 125 stopni, czyli tutaj jest 125 stopni. Gotowe. Przy okazji zauważ, że ten kąt przystający to jest dokładnie to samo, co tu. Tak samo ten kąt, przyległy, nie przystający, jest tym samym, co tu. Więc te obliczenia, jeżeli to będziesz pamiętać, w ogóle nie były potrzebne. Można było to od razu tutaj przepisać. Ale zasadę poznaliśmy i lepiej liczyć niż próbować zgadywać, bo nie zawsze się trafi. No a teraz popatrzmy następny przypadek. Czy tutaj jest coś innego niż w tym pierwszym? Tak naprawdę to nie. Bo tutaj znaliśmy oba kąty u dołu, a teraz znamy sobie w jednym przypadku u góry, a w drugim u dołu. Gdybyśmy tak spojrzeli, gdybyś spojrzał z tej strony, trochę tak główkę przechylił, bądź przychyliła, to tu można powiedzieć jest dół, a tu góra. No ale to takie umowne, nieważne. Ważne, że my pamiętamy, że kąty przy tym samym ramieniu, a tu jest pierwsze ramię, a tu jest drugie ramię, dają 180 stopni, czyli ten kąt 60 i to alfa razem ma 180 stopni, więc jak od 180 odejmę 60, to policzę sobie alfę, a to jest dokładnie 120 stopni, czyli ta alfa ma 120 stopni, można by tam wpisać. I teraz przy drugim ramieniu to nazwijmy beta. Ten kąt 110 i beta mają 180 stopni, więc jak od 180 odejmę 110, odliczę beta, a to jest dokładnie 70 stopni. Czyli to jest beta. No a to była alfa. Takie mogą być 3 typowe zadania. Jakie jeszcze może się pojawić? Mogą być specyficzne zadania dla trójkąta, dla trapezu równoramiennego i trapezu prostokątnego. Znowu mówią, podaj miary wszystkich kątów w trapezach, ale informują nas, że ten jest równoramienny. To musimy być o tym poinformowani. Będzie w treści zadania. Albo będziesz widzieć na przykład taki napis 5 cm, 5 cm przy obu ramionach. Po tym się samodzielnie zorientujesz, że masz do czynienia z trapezem równoramiennym. No a w trapezie równoramiennym co wiemy? Że kąty przy tej samej podstawie są równe. To jest ta druga zasada. Czyli jak mamy ten kąt, to od razu wiemy, że i ten też ma 120 stopni. A skoro tak, no to już jak mamy oba kąty przy każdym z ramion, to możemy policzyć i te u dołu. Tu jest alfa, pamiętaj, i tu jest alfa, te też są sobie równe, wystarczy, że jedną z nich policzymy. Alfa plus 120 ma być 180, więc 180 minus 120 policzymy i mamy alfę. To jest równe 60